Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi la revue de presse, d acu i d-wwin yeɣmisen ass-akini, wass n 25 yennayer 2021. Ass-akini, iɣmisen ladɣa n waddal i wen-id-nsawi, axaṭer nettabaɛ leqdic n la JSK. D acu i d-wwin ass-akini? Newwi-d sin iǧernanen akken nwulef, sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition, i d-wwin, i yerran lwelha-nsen s waṭas ɣef leqdic i tettheggi terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, bac ad terzu ar Magra, anda ad turar dinna timlilit nniḍen, anda Denis Lavagne yebɣa ad yerbeḥ timlilit-akini tis tlata-ines. Meɛna d ayen d-yerran lwelha s waṭas, à la une, d ayen yeɛnan aselway n club sportif amateur, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, i d-yewwin tawriqt-ines n l'agrément, yeffeɣ-d tura, dayen yeffeɣ-d belli yewwi-d tawriqt-ines. Ɣef waya kif i d-wwin akkit lketra, ad nebdu s Le Buteur i d-tettwalim dakini, anda i d-yennan belli dayen yewwi-d tawriqt-ines, donc il prend le contrôle, axaṭer akken teẓram, le club sportif amateur, surfet-iyi, le club sportif amateur, d netta i yesɛan la majorité des actions, donc awal aneggaru dima ad d-ittuɣal ɣur-s. U tura Ayt Mulud ad yekcem, ad ɛiwden le conseil d'administration, donc ad yekcem le conseil d'administration, anda yezmer ad d-yawi awal-is, awal-is d win yeẓẓayen, akken qqaren le langage yettwassnen. Donc ad d-yawi ɣef, dima tilufa ad d-tuɣalent ɣer ufus-is, akken yebɣu yili le conseil d'administration, akken yebɣu ma ad ssalin aselway ajdid, neɣ ad ǧǧen win yellan d aqdim, neɣ ad xedmen directoire, tura deg ifassen n les actionnaires, imi ara nnejmaɛen tikkelt i d-iteddun. Les actionnaires akini, bien sûr, la majorité, win yesɛan awal ẓẓayen, dima d le club sportif amateur, donc Mass Ayt Mulud, d netta dima ad ittuɣal wawal ɣur-s. Donc imi ara décidin tura ad xedmen akkagi. D aya i f-id-wwin yiɣmisen i wen-id-nniɣ ass-akini, akka tettwalim dakini d Le Buteur, Ayt Mulud a récupéré hier l'agrément du CSA. Donc ad yuɣal tura ad yesɛu azal meqqren, bien sûr, di le conseil. Ma tebɣam, ad wen-id-awiɣ kan quelques titres dakini, ad wen-d-twalim akka kan akka, baba d aǧurnan. Donc yewwi-d akka dakini i d-tettwalim dakini. Akka tettwalim. Récupéré hier l'agrément du CSA. Son intégration au conseil d'administration se fera systématiquement, mais apparemment c'est un nouveau conseil d'administration ara iɛiwden. Donc ad d-yeḥḍer Mass Ayt Mulud ass n 11 furar akini i d-iteddun, i d-convoqué teɣdemt bac ad d-yeḍru ayakini, mulac le conseil d'administration ad yeḥbes complètement. Voilà. Donc d wakini i d-yewwi Le Buteur, yewwi-d diɣenni akka tettwalim ɣef Lavagne yettheggin timlilit, yewwi-d ɣef Kerrum i d-cekkren s waṭas ass-akini di Le Buteur, akked diɣenni Qeddur Crif i, akken teẓram, i blisin, akka d-tettwalim dakini. Ma di tama-s Compétition, d acu i d-yewwi, ula d Compétition yewwi-d ɣef l'agrément akini, Ayt Mulud prend le pouvoir directement. Il y aura de profonds changements ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, les revendications des supporters seront satisfaites. Akka d-tettwalim dakini, akka i t-id-yewwi Compétition. Di les pages intérieures, la même chose, il a récupéré son agrément, Aït Mouloud prend le pouvoir. Voilà, donc, d netta ara awal yesɛan azal meqqren tura di la JSK. Bien sûr, ad yuɣal ɣer Aït Mouloud s yisem-is, d netta i iheddren ɣef les actionnaires i regroupin daxel le club sportif amateur. Akka d-tettwalim dakini diɣen d acu i d-yewwi le Aït Mouloud prend le pouvoir, umbeɛd il y aura de profonds changements à la JSK. Yewwi-d diɣen Mellal s'expliquera-t-il ɣef les dettes, ɣef lmeṣruf, kra n lmeṣruf yellan. Akken d-yewwi diɣen compétition à Magra pour réussir la troisième passe de trois. Lmeɛna-s ad terbeḥ la JSK, imahat di Magra, akka d-twalim dakini, ur ẓriɣ ma twalam-t-id. Donc, dakini Aït Mouloud prend le pouvoir. Il y aura de profonds changements à la JSK. Mellal s'expliquera-t-il, wigi les titres kan akka, dakini, Denis Lavagne à Magra pour réussir la passe de trois. Lmeɛna-s ad yerbeḥ timlilit-ines tis tlata. Donc, ata d acu i f-id-wwin yiɣmisen, akken teẓram, llan wid iheddren diɣen ɣef le capital, l'ouverture du capital, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem sya u sya, ad yeɛreḍ bac ad yefteḥ le capital, ay axaṭer llant les conditions bac ad yefteḥ le capital, ilaq ad tili l'entreprise tesɛa capital-ines iban, u diɣenni tesɛa ttawilat i si trebbeḥ, i si tettuqam bac ad d-kecmen wiyiḍ, ilaq ad trebbeḥ bac ad d-kecmen wiyiḍ ad ttekkin di le capital. Donc, d tagi d la revue de presse n wass-akini, ad nuɣal, mazal ad nuɣal ɣef temsal-akini, ad tent-id-nessefhem akken tent-id-nefhem sya u sya. Ad nuɣal ɣur-sent, qqimet-d yid-neɣ i tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi akka les vidéos, u ad d-nessefhem amek i tteddunt temsal. Tanemmirt-nwen, ar tufat.